toksanga giyin jasım bar, toksanga giyin jasım bar, köptü gürgün basım bar, aman gettim bul gündü, oydı kırdı aralap, jalgız atı sabalap, seri kıldım ömürge, dombıramdı öngörüp, öz-özümme demberip, osınca jasma tigindi, özündü ülkü gürgündü, emirimin şöbürüm, әкелдім маған келгендей. Дауыста жамбыл дауыста, сөйле бір жібер сөйленді, жиналып жүрдім алдыма, тыңдауға мені келіп тұр, сөйледі ойна барыңды, анталдап қамап төніп тұр, шешерлене айтар деп, құлағым бұрап сөйлетіп, домбырамды беріп тұр, қайтарға жүрдім кеселім, күшімді жиын бойына, кеңес біраз ғана кеңес құр, қазақ-қазақ бол алды, көрдік қой талай қандарды, өткіздік қой біз дастан азауында ұрысаңдарды. Қоқан бер, қоқан билеп бір кезде, өрістегім алдалды, құстыған құтырып, қой еткен жас қыздалды, жандалмады, жандалды, сол қырдыркен заманнан арман болар не қалдай. Ақын болдым он үште, алатын құстай тарандым, алдартыма қарандым, шарықтадым әр жерде, келгенінше шаманым, жауап бергім білмейді, десе қайда барасың, байқадым біраз аралап шапыраш деген баласың. Ақындық қонбай тұрғанда, жалпақтап жамбыл тұрағын, олықпенен төрелім, құрлағандай танасын, шарласын жамбыл шарықтап, қырандай қалықтап, байқасын үні шамасын, ағайын елдің ішінен, сөзіп байдың кісіден, таппады жамбыл бағасын, жасынмадым үрледім, домбырамды сермедім, ақындармен таласып, жүйрікпенен жанасып, жалғанына күнгез болса, жасқындық жол бермедім. Қасқындадай өлеңім, бағнада шалқып өнерім, толтыруға ұмтылдым, өлеңнің болғы кемерін, садақтайын сайланып, сөзіп күрін ойланып, атап ұқтай безендім, жерсөзден тауып табысты, жібермедім намысты, арқасында жерсөздің жақын нетім алысты, жас жамбыл нетмедей, таныстайын.